Tribunál aplika medida koasaun tolu ba arguidu sidadaun estranjeiru na'in 62, ne'ebé alegadamente halo atividade eskema call centers iha área Comoro. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Kinta ne'e, hatún despaxu aplika medida koasaun tolu, hanesan medida proibisaun auzénsia, aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia ba arguidu sidadaun xinés na'in 60 no Indonézia na'in rua, ne'ebé alegadamente hala'o atividade eskema call center iha área Comoro. Medida proibisaun auzénsia ne'e tribunál sita hotu arguidu sira-nia pasaporte, nune'e arguidu sira labele halai sees husi prosesu investigasaun. No aprezentasaun periódika ne'e, arguidu sira sei aprezenta an kada semana iha autoridade seguransa ne'ebé besik. Ministériu Públiku lori arguidu 62 ne'e ba tribunál ho krime asosiasaun kriminoza, burla informátika, jogu ilísitu no brankeamentu kapitál. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun preventiva ba arguidu sidadaun Indonézia na'in rua no xinés na'in 60 seluk. Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida kausaun ho osan valór 2000 kada arguidu. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu aplika medida termu identidade rezidénsia ba arguidu sira, tanba provas ne'ebé aprezenta ba tribunál la sufisiente. Hafoin ne'e tribunál tetu deside hatún despaxu ikus hodi aplika medida proibisaun auzénsia, aprezentasaun periódika no TIR ba arguidu sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.